מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ראש השנה דף כ"ו עמוד ב'. לאמיר נעמען די לעצטע שורה דף כ"ו עמוד א'. לוי איקלע לההוא אתרא, לוי געגאנגען צו עפעס א שטאט, אתא גברא לקמיה, א מענטש קומט צו צו אים, און אמר ליה ער זאגט אים, קבען פלניא. וואס מיינט דאס? קבען פלניא, ווי רש"י זאגט שוין גזלני פלוני. אבער לא הוה ידע מאי קאמר ליה. ער האט נישט קיין אהנונג געהאט וואס וויל דער מענטש פון מיך, קבען פלניא? וואס מיינט דאס? אתא שאיל בי מדרשא, קומט אריין אין בית מדרש און ער פרעגט, א איד קומט צו צו מיר און ער זאגט מיר קבען פלניא, איך האב נישט קיין אהנונג וואס מיינט דאס? אמרי ליה זאגן די מענטשן צו אים, גזלן אמר לך, וואס ער מיינט צו זאגן איז, קבען מלשון גזלן, מען האט אים בא'גנב'עט, איינער האט אים בא'גנב'עט, יענער קומט צו דיר, דו ביסט דאך דער רב, ביסט דער דיין, און איך פארצייל דיר, יענער האט מיך בא'גנב'עט. דכתיב, און ער זעט אויך אין פסוק שטייט עס אזוי, דער פסוק זאגט, דער נביא זאגט תוכחה פאר כלל ישראל, און דער פסוק זאגט היקבע אדם אלקים, קען עפעס א מענטש בא'גנב'ענען דעם אייבערשטן? דער נביא באקלאגט זיך אז כלל ישראל געבט נישט גענוג תרומות און מעשרות, היקבע אדם אלקים, קען עפעס א מענטש בא'גנב'ענען דעם באשעפער? זע איך דעם ווארט יקבע, קבען, דאס איז אלעס מלשון גזילה. אמר ליה רבא מבר נש לרב אשי, זאגט רבא מבר נש צו רב אשי, אי הואי התם, אויב איך וואלט געווען דארטן, הוה אמינא ליה וואלט איך אים געגעבן א פרעג, איך וואלט נישט פארשטאנען וואס ער פרעגט מיך, ווען ער קומט צו צו זאגן מיך קבען פלניא, איך וואלט נישט געוואוסט וואס דו ווילסט פון מיר, אבער איך וואלט אים געזאגט אזוי, היכי קבעך, במאי קבעך, ואמאי קבעך, איך וואלט אים אויסגעפרעגט ווי אזוי, מיט וואס, פארוואס, דאס הייסט איך וואלט אים אביסל אויסגעפרעגט, און ממילא הוה ידעינא, און נאכדעם וואס יענער ענטפערט מיך זיינע תשובות, פון דעם אליין וואלט איך קענען שוין אויסארבעטן, אה דו רעדסט אז יענער האט דיך בא'גנב'עט, אקעי, לאמיר זען ווי מ'קען נאך האנדלן מיט דעם. אבער זאגט די גמרא ואיהו לוי סבר מילתא דאיסורא קאמר ליה, לוי האט מורא געהאט אז דער מענטש זאגט אים עפעס א מילתא דאיסורא, עפעס א גילוי עריות, ער קומט אים עפעס פארציילן דא, ער האט נישט געוואלט אריין גיין אין דיטעילס פרעגן פארוואס, פארווי, פארווען, זאגט אים פשוט איך ווייס נישט וואס דו ווילסט פון מיך, גייט אריין אין בית מדרש, און מען זאגט אים ניין מען רעדט נישט פון גילוי עריות, מען רעדט פשוט אז יענער זאגט ער מען האט אים בא'גנב'עט, העלף אים, זאגט ער אקעי, יעצט פארשטיי איך פון וואס מען רעדט. זאגט די גמרא לא הוו ידעי רבנן מאי סירוגין, מען רעדט שוין פון די אלע סארט זאכן, זאגט די גמרא נאך אנדערע זאכן וואס רבנן האבן נישט געוואוסט, דאס הייסט אין די משנה שטייט קוראין סירוגין, א מענטש נעמט די מגילה און ער ליינט עס בסירוגין, און רבנן האבן נישט פארשטאנען וואס מיינט דאס סירוגין, דערציילט די גמרא, שמעוה לאמתא דבי רבי, האט מען געהערט פון דעם דינסט פון רבי, ווי די גמרא זאגט זי איז געווען נישט סתם עפעס א פשוטע פרוי, זי איז געווען א חשוב'ע פרוי, ווי די גמרא דערציילט אז זי האט איינעם אריינגעלייגט אמאל אין א חרם, און ס'האט גענומען רבנן דריי יאר אוועקצונעמען דעם חרם, דאס הייסט זי איז געווען א חשוב'ע פרוי, האט מען זיך גערעכנט מיט איר. אויך פאר רבי איז אוועק, איז רבי געווארן אלט שוין און ער איז געווען אין פעין, און חכמים האבן געבעטן ער זאל לעבן, און זי האט אויך געבעטן אז די תפילות זאלן אנגענומען ווערן, רבי זאל זיך נישט ווערן נסתלק פון דער וועלט. למעשה האט זי געזען דעם פעין וואס רבי האט, דעם צער וואס ער גייט אדורך, איז האט זי געבעטן ניין מען זאל מער נישט אננעמען די תפילות פון רבנן, און פארקערט זי זאל יא נפטר ווערן, איז זי ארויפגעגאנגען אויפן דאך, האט אראפגעווארפן א כלי, רבנן האבן זיך אלע אויסגעדרייט וואס איז דא געשען, און קיינער האט נישט געדאווענט פאר רבי פאר די סעקונד, איז זי אוועק דעמאלטס. איז על כל פנים איז זי נישט געווען סתם עפעס א פשוטע פרוי. איז דא האבן זיי געהאט א שאלה, וואס מיינט די ווארט סירוגין? איז איינמאל שמעוה לאמתא דבי רבי, דחזיתהו לרבנן דהוו עיילי פיתקא פיתקא. זי זעהט ווי די רבנן קומען ארויף צו רבי, אבער קבוצות, שטאטלעך אזוי, דא א גרופע, דארט א גרופע. אמרה להו זאגט זי צו זיי, עד מתי אתם נכנסים סירוגין סירוגין, ווי לאנג גייען ענק נאך אריינקומען סירוגין סירוגין, כאילו קבוצות קבוצות? האבן זיי פארשטאנען, אה, יעצט פארשטיי מיר וואס מיינט די ווארט סירוגין. מען רעדט דארט פון מגילה, דאס מיינט צו זאגן, א מענטש לייענט די מגילה, ער לייענט אביסל, ער סטאפט, ער גייט ווייטער, דאס הייסט סירוגין סירוגין שטיקלעך שטיקלעך לייענט אין די מגילה, און דאס רעדט מען דארטן לגבי די הלכות. ציילט די גמרא נאך א מעשה, לא הוו ידעי רבנן, מאי חלוגלוגות, די עפעס א וועדזשטעבעלס חלוגלוגות, וואס מיינט דאס? וועלכע וועדזשטעבעל איז דאס? זאגט די גמרא יומא חד שמעוה לאמתא דבי רבי, איין טאג הערן זיי ווי די אמתא דבי רבי זאגט, ווייל דחזית לההוא גברא, זי האט געזען עפעס א מענטש, דקא מבדר פרפחיניא, ער איז עפעס מפזר דארטן עפעס א וועדזשטעבל, פרפחיניא. אמרה ליה געט זי זיך א רוף אן צו אים און זאגט צו אים, עד מתי אתה מפזר חלוגלוגיך, ווי לאנג גייסטו נאך מפזר זיין דיין פרוכט און דיין וועדזשטעבל דא? און זי האט געכאפט, אה, דאס מיינט דאס, דאס איז די סארט וועדזשטעבלס, קוק דאס איז דאס, יעצט פארשטייען מיר וואס מען האט דא געמיינט מיט דעם. זאגט די גמרא נאך א פאל, לא הוו ידעי רבנן, מאי סלסלת הרוממך. די פסוק זאגט אונז א מענטש זאל זיך אריינלייגן אין תורה, א מענטש זאל זיך באהעפטן צו די תורה, מייגע זיין אויף תורה, און די תורה וועט דיך גרויס מאכן, די תורה וועט דיך מכבד זיין. איז יומא חדא שמעוה לאמתא דבי רבי, דעם ווארט סלסליה האבן זיי נישט פארשטאנען, ביז איין טאג הערן זיי ווי די אמתא דבי רבי זאגט, דהוות אמרה לההוא גברא, זי זעט עפעס א מענטש און זי זאגט צו אים, דהוה קא מהפך בשעריה, ער שפילט זיך מיט זיינע האר, געט זי זיך א רוף אן, זי זאגט צו אים, אמרה ליה, עד מתי אתה מסלסל בשערך, ווי לאנג שפילסטו דיך נאך ארום מיט דיינע האר, ווי לאנג דרייסטו דיך נאך ארום מיט דיינע האר? האבן זיי פארשטאנען אה דאס מיינט די פסוק, סלסליה, מען זאל זיך אריינלייגן אין תורה, מען זאל זיך שפילן מיט תורה, מען זאל זיך דרייען מיט די תורה, מען זאל זיך מייגע זיין מיטן תורה, און דעמאלטס די תורה וועט דיך גרויס מאכן. ציילט די גמרא נאך א מעשה, לא הוו ידעי רבנן מאי וטאטאתיה באמתתי השמד. מען רעדט דארטן פון בבל, אז דער אייבערשטער זאגט, איך וועל נעמען בבל איך וועל זיי אויסלייניגן, אבער זיי האבן נישט פארשטאנען וואס מיינען די ווערטער. איז יומא חד שמעוה לאמתא דבי רבי, איין טאג הערן זיי ווי די אמתא דבי רבי, דהוות אמרה לחברתה, זי זאגט צו איר חבר'טע, שקולי טאטיתא, נעם דעם בעזן, וטאטי ביתא, און קער אויס דאס הויז. האבן זיי פארשטאנען, אה, דאס מיינט די פסוק צו זאגן, אז דער אייבערשטער גייט נעמען די בני בבל, וואס זיי האבן דאך געטון די צרות צו כלל ישראל, און גייט זיי אויסרייניגן עס זאל גארנישט מער בלייבן פון זיי פון די בני בבל. ציילט די גמרא נאך א מעשה, לא הוו ידעי רבנן מאי השלך על השם יהבך והוא יכלכלך, יהבך וואס מיינט דאס? איז אמר רבה בר בר חנה, יומא חד הוה אזלינא בהדי ההוא טייעא, כ'בין איין טאג גיי איך צוזאמען מיט עפעס א אראבישע סוחר אויפן גאס, הוה דרעינא טונא, כ'האב מיר געמוטשעט, כ'האב געהאט עפעס א פעקל, כ'האב געטראגן עפעס א שווערע פעקל, ואמר לי, זאגט מיר דער אראבער, שקול יהבך ושדי אגמלאי, נעם אראפ דיין פעקל און לייג עס ארויף אויפן קעמל. האב איך עס פארשטאנען, אה, יהבך קומט פון לשון משא, וואס דער אייבערשטער זאגט צו דוד המלך, דוד המלך האט געבעטן דער אייבערשטער זאל אננעמען זיינע זאכן, זאל אננעמען זיינע תפילות, אוועקנעמען זיינע צרות, זאגט אים דער אייבערשטער, השלך על השם יהבך, נעם דיין פעקלעך, נעם דיין צרות, לייג עס אויף מיך, איך וועל עס שוין טראגן פאר דיך. דאס האט יעצט פארשטאנען יהבך, וואס מיינט יהבך? יהבך איז מלשון פון א פעקל. זאגט די הייליגע משנה, שופר של ראש השנה. דאס הייסט אין די פריערדיגע משנה האבן מיר געהאט א מחלוקת, איז א פרה יא אקעי צו נוצן, איז די שופר של פרה נישט אקעי, ווערט עס אנגערופן קרן, ווערט עס אנגערופן א שופר, דאס איז געווען א מחלוקת צווישן תנא קמא מיט רבי יוסי. די משנה גייט יעצט ווייטער גיין און זאגן, ס'איז דא כמה זמנים וואס מ'האט געבלאזן שופר, און זאלסט וויסן נישט אייביג נוץ איך דעם זעלבן שופר, און ער זאגט אזוי, שופר של ראש השנה איז של יעל פשוט, אויף ראש השנה האט מען גענוצט א גלייכע שופר, יעל רש"י טייטשט א ציגנבאק, אנדערע זאגן ניין עס מיינט עפעס א ווילדע ציגע, אבער די ווארט איז ס'מוז זיין פשוט, ס'מוז זיין א גלייכע שופר דאס איז וואס מ'דארף נוצן ראש השנה. און די משנה לייגט צו, בית המקדש וויאזוי האט עס אויסגעזען? זאגט ער אזוי ופיו מצופה זהב, מ'האט ארומגעלייגט אביסל גאלד דארטן ווי מ'האט געבלאזן אביסל העכער, דארטן איז געווען גאלד. יעצט נארמאל אין בית המקדש ווען מ'האט געבלאזן, איז נישט נאר געווען די שופר האט אליינס געבלאזן, נאר ס'איז געווען חצוצרות אויכעט. איז אויף דעם זאגט די משנה אזוי, ושתי חצוצרות מן הצדדין, שופר מאריך, וחצוצרות מקצרות, וואס איז געווען די שופר געווען אינמיטן, פון ביידע זייטן געווען א טראמפייט, זיי האבן אנגעהויבן בלאזן אלע צוזאמען, אבער די שופר ער האט מאריך געווען, ער האט לענגער געבלאזן, וחצוצרות מקצרות, זיי האבן אפגעהאקט פריער כדי מען זאל קענען הערן דעם שופר, שמצוות היום בשופר, ווייל די עיקר מצוה פונעם טאג איז דאך בשופר. דאס איז געווען אויף ראש השנה. ובתענית, ווען ס'איז געווען א תענית, צו ס'איז געווען א גזירה פאר כלל ישראל, מ'האט געדארפט צוזאמרופן יעדעם איינעם, מ'דארף מעורר זיין דעם עולם, איז דעמאלטס בתענית של זכרים, דעמאלטס האט מען גענוצט של זכרים, און דעמאלטס איז געווען כפופים, א געדרייטע שופר, נישט געווען קיין גלייכע שופר, נאר א געדרייטע שופר. ופיהן מצופה כסף, און דעמאלטס איז געווען מצופה כסף, מיט זילבער ארומגענומען. וואס ווייטער האט מען אויך גענוצט מיט חצוצרות, איז זאגט די משנה, ושתי חצוצרות באמצע, וואס איז געווען דארטן געווען אנדערשט, די חצוצרות, זיי זענען געשטאנען אינמיטן, און פון ביידע זייטן איז געווען א שופר, דאס הייסט א שופר, חצוצרות צוויי, און שפעטער נאכאמאל א שופר. איז ווייטער זאגט די משנה, שופר מקצר, וחצוצרות מאריכות, שמצוות היום בחצוצרות, וויבאלד די עיקר מצוה איז דאך געווען בחצוצרות, אויב אזוי זיי האבן אנגעהויבן בלאזן אלע צוזאמען, די שופר האט אויפגעהערט אביסל פריער, כדי יעדער זאל הערן קלאר די חצוצרות וואס דאס איז די עיקר. זאגט די משנה ווייטער, שווה היובל לראש השנה לתקיעה ולברכות. אויף יובל אויפן פופציגסטע יאר אויף יום כיפור האט מען דאך ווייטער געבלאזן שופר, וויאזוי האט אויסגעזען יענע שופר? זאגט תנא קמא, שווה היובל לראש השנה לתקיעה, לגבי די תקיעה איז דאס געווען די זעלבע, עס איז געווען א גלייכע שופר, און אויך לברכות. זאלסטו וויסן אויף יענע יום כיפור, אויף יובל האט מען אויך געזאגט די ברכות, מלכיות זכרונות מיט שופרות. דאס הייסט, האב איך דא שיטת תנא קמא, וואס ער האט געהאלטן אזוי, לגבי ראש השנה האב איך א גלייכע שופר, לגבי תענית האב איך א געדרייטע שופר, און פאר יום כיפור האב איך צוריק א גלייכע שופר, ווייל יום כיפור מיט ראש השנה אויף דעם האב איך א גזירה שווה. קומט רבי יהודה און ער זאגט אזוי, רבי יהודה אומר, בראש השנה תוקעין בשל זכרים וביובלות של יעלים. זאגט איך קריג זיך, און איך האלט זאלסטו וויסן, בראש השנה דעמאלס האב איך א געדרייטע שופר, אויף יובל, אויף יום כיפור, דעמאלס האב איך א גלייכע. דאס הייסט לגבי יום כיפור, דא בין איך מסכים מיט דיר תנא קמא. אבער לגבי די ראש השנה דא קריג איך זיך, און איך האב געהאלטן מען דארף האבן א רינדיגע א געדרייטע שופר. אמר רב לוי קומט לוי און ער זאגט איך האב נאך א שיטה, מצוה של ראש השנה ושל יום הכיפורים בכפיפין, ראש השנה יום כיפור דאס גייט צוזאמען, און דארטן איז אייביג די מצוה בכפיפין, ושל כל השנה אבער א גאנץ יאר, דאס הייסט אויף תענית בפשוטין, דעמאלס האט מען גענוצט א גלייכע שופר. קומט ער מיט א דריטע שיטה, און ער האלט זאלסטו וויסן לגבי ראש השנה יום כיפור דארף איך האבן א געדרייטע, לגבי תענית דארטן דארף איך א גלייכע שופר. אויף דעם פרעגט די גמרא, והתנן שופר של ראש השנה של יעל פשוט, ווי קומסטו רב לוי און דו זאגסט מיר לגבי ראש השנה דארף איך האבן א געדרייטע, לכאו' אין די משנה איז געשטאנען קלאר, תנא קמא געהאלטן מ'דארף האבן א גלייכע שופר, ווי קומסטו זאלסט זאגן אז מ'דארף האבן א געדרייטע שופר? ענטפערט די גמרא פשוט, הוא דאמר כי האי תנא, ער לערנט ווי א אנדערע תנא, דתניא מיר האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי יהודה אומר, בראש השנה היו תוקעין בשל זכרים כפופין, רבי יהודה האט געהאלטן אז ראש השנה האט מען געבלאזן בשל זכרים כפופין, וביובלות בשל יעלים, און אויב אזוי, דו פרעגסט מיר לוי ווי קען איך האלטן לגבי ראש השנה מען דארף האבן א געדרייטע, ווייל איך האלט אזוי ווי רבי יהודה, רבי יהודה האט אויך געהאלטן מען דארף האבן א געדרייטע, נאר די חילוק צווישן מיך מיט רבי יהודה איז צו האב איך די גזירה שווה וואס די גזירה שווה זאגט מיר ווי מיין שופר דארף אויסזען צו נישט. לוי זאגט יא, כ'האב די גזירה שווה, און אויב אזוי אז ראש השנה דארף איך האבן א געדרייטע דארף איך יום כיפור אויך האבן א געדרייטע שופר. מה שאין כן רבי יהודה זאגט ניין, כ'דארף נישט האבן די גזירה שווה, און אויב אזוי ראש השנה האב איך א געדרייטע שופר, און לגבי יובל האב איך א גלייכע שופר. אויף דעם פרעגט די גמרא ולימא הלכתא כרבי יהודה, אויב האלסטו טאקע ווי רבי יהודה, זאג קלאר אז הלכתא כרבי יהודה. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, אי אמרת, אי אמר הלכתא כרבי יהודה, אויב לוי קומט מיר יעצט זאגן אז הלכה כרבי יהודה, הוה אמינא אפילו בשל יובל, וואלט איך געמיינט אפילו של יובל נמי כרבי יהודה סבירא ליה, אז ער האלט אינגאנצן ווי אים, און אפילו לגבי יובל האלט ער אויך אזוי ווי אים, און ער וועט מסכים זיין לגבי יובל מוז איך האבן א גלייכע שופר. קא משמע לן אויף דעם זאגט ער ניין, זאלסט וויסן איך האלט אזוי ווי רבי יהודה לגבי ראש השנה מען דארף האבן א געדרייטע, נאר איך בין נישט מסכים מיט אים אינגאנצן ווייל איך האלט ס'איז דא א גזירה שווה, מה שאין כן רבי יהודה האלט ניין ס'איז נישט דא קיין גזירה שווה. אבער למעשה תוס' הרא"ש מוטשעט זיך מיט דעם און ער האלט, וואס בכלל די גמרא'ס הוה אמינא געווען, מען זעט דאך אז זיי קריגן זיך, און ער בלייבט טאקע ביי צריך עיון. און אויך איז אינטערעסאנט צו באמערקן אז די גמרא זאגט אז לוי האלט אזוי ווי רבי יהודה פון א ברייתא. איך האב דאך די זעלבע רבי יהודה אין אונזערע משנה. נאר אויף דעם קען מען פארענטפערן, ווייל די משנה זאגט דאך פשוט תוקעין בשל זכרים וביובלות של יעלים. דו דארפסט אליינס פארשטיין מיינט עס געדרייט אדער מיינט עס גלייך. מה שאין כן די ברייתא זאגט עס זייער קלאר, א גלייכע, א געדרייטע. איז פאר דעם וויל די גמרא זאגן אז לוי האלט ווי רבי יהודה. און די רבי יהודה פון די ברייתא וואס דארטן איז קלארער משמע פון וואס ער רעדט. אבער בעצם ביסטו גערעכט טאקע, ס'איז די זעלבע רבי יהודה, לגבי ראש השנה האלט אזוי ווי רבי יהודה מ'דארף האבן א געדרייטע, לגבי יום כיפור קריגט ער זיך ווייל ער האלט יא פון די גזירה שווה און ער האלט נישט פון די גזירה שווה. פרעגט די גמרא במאי קמיפלגי, לאמיר דא צוריק גיין צו אונזערע משנה, די מחלוקת צווישן תנא קמא מיט רבי יהודה, וואס איז די מקור פון זייער מחלוקת? פארוואס קריגן זיי זיך? וואס תנא קמא האלט דארף האבן א גלייכע, רבי יהודה האלט לגבי ראש השנה דארף האבן א געדרייטע, וואס איז זייער מחלוקת דא? זאגט ער אזוי, מר סבר, רבי יהודה האלט בראש השנה כמה דכייף איניש דעתיה טפי מעליא, וואס מער א מענטש בייגט זיך, דאס הייסט ראש השנה קומט זיך צום דאווענען, איז פארקערט וועגן דעם זאגט רבי יהודה, וואס מער דו ביסט זיך מכניע, וואס מער דו דרייסט דיך, דו קוקסט אראפ אויפן ערד, וואס מער דו דרייסט דיך איין דאס איז בעסער. איז פאר דעם קומט ראש השנה, וויל איך האבן א געדרייטע שופר. מה שאין כן ביום הכיפורים, וואס די גאנצע בלאזן איז דאך נאר אויסצורופן דעם חירות, די עבדים גייען ארויס, נכסים קומען צוריק, וואס הייסט פארקערט איך האלט מיך שטאלץ דעמאלס, כמה דפשיט איניש דעתיה טפי מעליא, איז פארקערט, זאל זיין א גלייכע שופר, דו האלסט דיך גרויס, דו האלסט דיך שטארק. דאס איז געווען שיטת רבי יהודה. מה שאין כן תנא קמא געהאלטן ומר סבר, בראש השנה כמה דפשיט איניש לדעתיה טפי מעליא. די פסוק זאגט אונז נשא לבבנו אל כפים, ס'האט טאקע מיט תפילה, אבער פארקערט איך הייב מיך אויף צום באשעפער. איז פארדעם זאגט תנא קמא דו האסט א שופר, נעם א גלייכע שופר. מה שאין כן בתענית, וואס פארקערט דעמאלס די צרה קומט דאך אויף דיך ווייל דו טויגסט נישט, דו דארפסט מאכן דו דארפסט מאכן תשובה, דארף מענטש דארף זיך אביסל חוקר זיין אביסל אריינגיין אין די אייגענע קישקעס ווי ער שטייט, איז פארדעם בתענית כמה דכייף איניש דעתיה טפי מעליא, איז פארדעם בתענית, דעמאלס דארפסטו האבן א געדרייטע שופר, וואס מער פארקערט דו לייגסט דיך אראפ, וואס מער דו בייגסט דיך, פארקערט פארדעם דארפסטו האבן א געדרייטע שופר. עס קומט לוי, און זאגט לוי איך נעם אביסל פון יעדעם איינעם. לגבי יום ראש השנה האלט איך טאקע אזוי ווי רבי יהודה, און פאר דעם דארפסטו האבן א געדרייטע שופר. יעצט איך האב די גזירה שווה גייט עס אויך פאר יום כיפור. מה שאין כן לגבי תענית, זאגט ער ניין, די גאנצע זאך איז נאר צאמרופן דעם עולם, אויף צאמרופן די עולם דא איז נישטא דעם הכנעה, אויב אזוי דארטן קענסטו גיין מיט א גלייכע שופר.